You're not the sweeper. Why are you roaming around in the parish house when everybody has gone home? You want to tempt the priest? Did the devil send you? When the priest will do one thing, because the priest is also human, when the priest will do one thing with you, you go to the TV and you start blackmailing the priest. But you are the one who presented yourself to the priest. Imagine that. If the church ends, please go home to your husband. If the church has ended, go home to your husband. I don't know what many women do in the church, especially those who are still presentable. I don't mean the Lola. I don't mean the old women. The mass is ended. Go in the peace of Christ. They didn't say, the priest did not say the mass is ended. Stay. Stay, stay in the peace of Christ. He said, go, go in the peace of Christ. Go home to your husband. That's why after Jesus healed the man who had a nice dish for your husband, that's a way of announcing the good news. Those things you used to do for your husband when you were dating and courting that made him to love you so much, do it again for him. If I talk now, una go say I too dey talk. If I talk now, una say I too dey do chon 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 chon. Na priest dey talk this one now. When mass close, when mass ended for Catholic people, go back to your husband. You see, some of these women wey dey do this thing, they no dey cook for their own husband. They no dey even wash their husband clothes. But they wan please the priest. Father, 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 take this. They even dey go as far as buying clothes for father, whereas they no dey buy clothes for their own husband. You want to tempt the man. E get vein for him body, e get bola, e get everything wey man get. So make una no dey tempt them. I like the way this priest. So, but wait o, wait o. So this thing reach obodo oyibo because this priest wey talk so, e no dey Nigeria, e dey Philippines. Wetin e mean be say Philippine women dey do fom fom fom. They still dey find priest, they still dey find fine bola, fine man like him. Una see am na. Abeg, all over the world, women all over the world, make una stop to dey tempt priest. Those familiarity with priest, abeg, go do am with your husband. Go wash your husband cloth. Go cook for your husband. Go buy cloth. If you don buy finish for your husband, abeg, remember your father-in-law. Buy for your father-in-law. Leave priests alone to do their ministry work, the work wey they call them. Now, when you don tempt them finish, you go still be the one to put them for wahala. Or dey blackmail them with wetin they don do with you. Abeg, leave them. I so much love this Father Chibuzo. Na man you be, na man of God you be. Na your type we dey find. E no be those kind priests wey go dey chop, dey clean mouth. Mba, condemn them. You see, the Bible say if one of your hand go put you for trouble, cut that hand off. This man is trying to cut that thing. That thing that they bring for him, wey go make him commit sin. E dey try to cut am off. Make una no give me. You are not a cook in the church. You are not a cleaner. You are not this. You wan come wash priest cloth. Abeg o, no be me talk this one, na priest talk am now. Make una know say e dey everywhere. E dey for, I think say na only for Igbo land e dey o. I no know say the thing reach obodo oyibo. Their husband no dey do them. Na priest bola they dey find. Are we even talking about single ladies? But make we talk about married women because their own worse. Single ladies, they dey find something to wey go work for them. But married woman wey go leave her husband, dey go entertain priest, dey cook for priest, dey do, make una get small fear of God this year. Omo, I say, oh, for this man to get this courage talk this thing, I must share am here. Make una see, make una see. And if una go repent, make una repent. All these women wey dey do pion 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 for parish house, Enough, enough. E get one wey I condemn one priest. Priest wey dey ask married woman, a widow, to born pikin for him. I post am here. One of my church girl come dey condemn me. Why me I go talk that kind thing? Say if people dey talk about priest, why me I? In fact, did I even call her church girl? Na married woman for my church. She come dey condemn me when me I go talk truth. I say, "Hey, carry your this thing comot for my page. If you see the truth, say it. No dey bend down because say na priest. I no go talk wetin bad thing wey dey do." Eh? I shun am. And I dey happy say she no give me mouth, because if she give me mouth, she go prove to me why she dey cover bad thing wey priest do. You see am, some of the priests are bad, while some of the women are also bad. Na dem dey find each other. Some married women, na dem dey find priest pass. You see am, how priest go give you communion, do confession for you, still sleep with you? Abeg, make una reason am o. This year na for church, we go dey expose them one by one. Abeg, make una help me share this video.